Yuk. Halo Sobat Picnicker, kita lagi di kolam renang Dongcho Sragen. Kita akan melihat ada apa ada di dalam sana. Ayo. Halo Sobat Picnickers, pada episode kali ini kita akan jalan-jalan ke wilayah Sragen untuk menikmati keindahan wisata air yang ada di kota asri ini, yaitu Kolam Renang Dongcho. Kolam Renang Dongcho ini lokasinya sangat strategis dan mudah dijangkau. Kolam Renang Dongcho ini beralamat di Jalan Sragen Batu Jamus kilometer 4 Bolorejo, Puro, Kecamatan Kedawung, Kabupaten Sragen, Jawa Tengah. Tiket masuk kolam renang Dongcho ini masih relatif murah, yaitu sebesar Rp10.000. Di kolam renang Dongcho ini ada 4 kolam, 3 kolam untuk anak-anak dan 1 kolam untuk dewasa. Selain itu kolam renang ini juga dilengkapi dengan wahana papan seluncur dan waterboom sehingga kolam renang Dongcho ini sangat recommended untuk wisata keluarga dan anak-anak. Selain ada waterbomb dan kolam anak-anak, bagi sobat-sobat picnickers yang jago berenang bisa mencoba untuk berenang di kolam utama. Di kolam utama ini mempunyai kedalaman dari 120 cm sampai 220 cm. Pada hari Minggu atau hari libur, kolam renang Dongcho ini banyak dikunjungi oleh pengunjung yang ingin berenang ataupun yang ingin belajar berenang. Kolam renang Dongcho ini airnya sangat jernih dan menyegarkan sehingga sobat-sobat picnickers akan betah berlama-lama berenang di kolam renang ini.
Selain itu, kolam renang Dong Chuo ini juga dilengkapi dengan gazebo-gazebo yang bagus dan nyaman, sehingga sobat-sobat piknikers juga bisa bersantai sambil mengawasi putra-putrinya yang sedang bermain air dan berenang. Selain wahana air kolam renang Dong Chuo ini juga dilengkapi wahana bermain untuk anak-anak seperti bandulan atau ayunan dan kursi putar. Setelah puas berenang dan bermain-main air, sobat-sobat piknikers bisa menikmati jajanan dan aneka kuliner yang ada di kantin kolam renang Dong Chuo ini. Nah, demikian tadi liputan kita kali ini, semoga bermanfaat, dan bagi sobat-sobat piknikers yang suka dengan video ini, silakan tekan tombol like, dan bagi yang belum subscribe, silakan tekan tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya, dan salam piknik, terima kasih.